哎，你说，小大那用过电视机，得的是，咋个弄着呀？他这可能背后的家庭啊，省得去了。啊，湖里那省了。湖里那省了呀？啊，你那叫对。你看喷了。看喷了？不怎么急了，是不怎么多了。知道。各都可以，你有没不吃香了？我们能够照相。能够照相。 能够照相，到时候我伢生呀。认老票。这到么多路的呀？知道。啊，这那也多么啊？李娜，你背后李娜呀？李娜生老些，别叫生，别叫么啊？生么老天那叫叫你了咯？啊，红着那太太那都那路上要得看朋友。啊，这，搞不么？Facebook 胡浪的个塔，我去那些老朋友那个过来。来个，我都不是东阳，送啊送，亲家姨就老姨就送。开到 Facebook 去。李娜咯。在那到 Facebook 过来啊！啊，姑娘来了，跳一下别叫么子啊！这都好存在，能到那我朋友那老那古道呢？这啊，你姑爷都么？搁谁来着？嗯，一米七就去啊。搁宝宝的啊，叫龙哥，你那说的那多讲不讲？宝宝那的。 中了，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 中了
จีเชียสัมพงมัวย่ะย่อลูกจอกตีตัวย่อพนสวรรค์ไซส่วนพูคำมอพนสวรรค์ไซส่วนพูคำเออย่อย่อตีเป๊ะสิเท่ย่ะย่อเขาเสียงขวงน้อยเสือช่วงเช้าตอนก็นุ่งยงลิจ่าเหรอก็มันนุ่งยงนั่นก็เป๊ะช่องก็เป๊ะช่องจังกันแต่ตาเราย่อวัดจังวัดจีก็ตื้อกันแต่ตาอ๋อจีจีมุกแต่ตาเลยย่ะตื้อกันตาเราตายย่ะตื้อกันเน็บเน็บเป๊ะเรื่องเราตันรบเราเรื่องเราย่อวิญญาเราจันหาที่สูงก็จะเราอยากจะสั่งซื้อก็อยากเราตุ้พ่ออ๋อก็อยากเราตุ้พ่อฮะแล้วอยากจะสั่งซื้ออย่างเนปล้องหนึ่งตัวโอเคอ่ะเออเป็ดล้องหนึ่งตัวโอเคย่อโอเคย่ะเออย่อโอเคลูกเจ้าสัตว์สัตว์เลี้ยงก็น้องเป็ดเจ้าจะไปไล่ตุ้งลูกเดียชิดเอาไล่ตุ้งลูกจะต้นเชียวก็ประกาศว่าก็ตุ้งเฟซบุ๊กเลยตุ้งสัตว์ต้องจองน้องได้ต่อไม่ได้ตัวพุ่งยืนแล้วสาวดอกแก้พุ่งยืนแล้วก็ไปไล่ไล่ก็ตุ้งเฟซบุ๊กย่อ CSPS เนาะจุดมั่วสตองย่ะสตองมั่วก็กดตุ้มบัสตองย่ะศูนย์อ้อศูนย์อ้อยี่จีชายี่จั่วยันเลือดที่หันเนี่ยนั่นหรอหัวละเอ้ยจีนะเบี้ยหัวจ้ะเสียไม่มองไปอ่ะจีเชียจีเชียสั่งมั่วนะย่ะนี่เราคุณสมัครใจอ่ะเราคุณสมัครนะซื้อหรือกูอยากไอ้ตัวหนึ่งรองเก้าเทียขังถาเท่านั้นยันเลือดที่หันเนี่ยนั่นหรอโอเคนี่ต้องตั้งได้ย่ะเดี๋ยวจังได้ย่ะเกะตอกตัวละตอกเกษเนื้อจงน้องสาวเนื้อจงอ๋อก็เล่นเบลูเลยจ้ากลุ่มเบลูก็ย่ะก็เสียงม้วนจีเสียงม้วนมัวก็เสียงมัวย่ะนี่จะเข้าใจเนาะนี่สาวสุดเลยย่ะนี่ก็เลยว่าก็เลยอยู่ว่าแบบเจก็เลยสาวด้วยว่าอ๋อว่าแบบเจก็เลยสาวย่ะอย่าสาวตาอีเจเข้าใจเลยเนาะตาเนี่ยเลยจ้าอีเซนเตอร์อีเซนเตอร์กูข้าเสียอีเซนเตอร์ดาวเทียเจย่ะอ๋อเสร็จไปเสร็จจ้ะของไปเสร็จจ้ะตัวไอ้นู่นนอนเทียบตัวตุลุชิดเตาเลยอ่ะก็ประกาศว่าก็จะต้องจอดหอหน่อยตีเราไม่จับพวกยิ่งสาวหุ่นนั่นแถวชีพอะไรไรก็ศูนย์อ๋อศูนย์จ้อยยี่เจ้าปลอดชิดจ้ออ๋อตัวเฟซบุ๊กเนี่ยกอมัวกอมัวจ้ะจุดเชิญตอนนี้จุดเชิญตอนนั้นจ้าวุ้นตีตาวุ้นตอดังนั้นซะโอเคตอดังท่ายด้วยวุ้นจะเนื้อจะหอมเดือดเต้นเลยอียอดไล่เหรอไล่ละโอเคเนื้อจงเนื้อจงก็เริ่มเบฮูลิจ่ะฮูเชงยิงเชงลีเหรอเชงยิงเชงยังเชงยังสังมัวละนึกก็นึกยังมั่วปัจจุบันละกูมั่วเกาหลีช่วงอ่ะตัดต่อจีรู้เท่าจงยันเลยจับพุ่งยันเลยก็ปัจจุบันได้ละกูเกิดตากระตาเหรอปวดต้องมันเทียนแล้วหรือวะ
giờ đã tới giờ kiếm giống một cái to giờ biết kiếm hết sạch xóa sao ơi mua tao xóa vậy mua bị xóa mua bị khui mình thêm bị không công sống mua bị bất tài à vậy à chúng chiến tao cái tuổi nó à chờ bắt từ lúc theo là giờ bỏ lại chạy theo lại chạy cái thứ gì mà chạy chỉ lấy từ lúc liền có bao cái mỗi cái từ Facebook là giờ từ sáu tông cho này lần đầu tiên là mua tập phong như hoa sản hôm đó có thảo xin à cái từ Facebook kia do xuyên dịch mua sau bên hoa sản kia sáu tông đúng không cái từ mới sáu tông do sủi ó sủi chua y y sủi sủi y ó sủi chúng chiến đấu chân đó nữa là thảo cả chúng chiến đó cho nên là lo chạy chạy lưu xe sáu tiếng chạy tàu từ lúc theo ôi giờ tôi là có tao dặn thấy thế nào đó. Nhớ xong à? À nhớ xong à. À cô luôn bé hôm nay giờ thấy sớm muốn đó chưa? Cô ấy cô luôn bé hôm bảy nó bé sớm không liền. Nhớ họ thứ tôi bỏ bao nọ. Bé nhớ lộn bằng tôi. Ồ nhớ lộn hôm bằng lộn có muốn lộn bằng lại giờ? À giờ. Nhớ lộn hôm bằng nhớ lúc giờ hôm nay chưa? Bé nhớ bé phải khéo nhở. Hồi kiếm Hồi kiếm sát tỷ nào đó nhớ tới sát tỷ có một chơi xong là cô em nên gọi trôi xong trôi xong đó và tao một chỉ đua là chỉ và tao một tủ luôn đi riêng chỉ tao mua là chơi giao lồng cao xí lồng cao xí à nên gọi trôi xong à tủ kia nhớ sát tỷ này cần bộ cần tao tiền là cho qua đó chị chơi nó cô em sẽ phước kia cô sẽ phước khen tao đó chơi chúng tôi sư phụ theo dù lúc chậu dù lúc họ biết chỉ tao sẵn theo tôi luôn đi theo là do mà đã chỉ hôm nay từ nhà đã lo cũng theo tao theo anh chị tôi sau xin quảng nào lớn vấn đề treo nó chỉ phụ một khen đầu đấy hai giờ trong xe xứ liền tại tao chỉ mà một khen đua đó trong xe tao chỉ cho các con luôn biết là các khen trong gì sao cửa hoa bông bảy sừng lì hoa bảy lấy những tao bông bảy sừng lì à nhớ đâu hối kinh bê chỉ cần một lần nữa tao giờ chỉ theo tôi họ nói nên tôi chắc là tôi nói chơi của cháu của nhà là thế chơi bé tôi cầu lên kia theo cầu lên là cho nhà luôn với tôi cho nhà luôn tôi bé lên nó họ tôi nói cho tôi nhà lâu tôi sai lại trong xe tàu họ giờ nên tôi còn bé thế nè có phải một số tông là giờ Facebook khi tiếp thọ bé cho phong như họ sợ cho nên thảo xin nó phải lấy mà lấy số tông như họ chưa xa gì ý gì chưa gì lâu họ Facebook giờ bài lì nè bài lì lo đỡ mi cao lo đỡ phóng xe à bài lì cho lấy trả lấy những tờ nên muốn tiền là từ Facebook được quê tôi này gì luôn thế có xe lấy trả cứ xe ý mẹ chỉ cho bé sao tao bé chẳng phóng gì ý mẹ chỉ cho gì tao tao xuống nhà nè ô chân to lo nhớ xong à? Nhớ xong à? Cái lưng bê hồ lên chợ thế sẽ muốn nói chi? Cúi lưng bê hồ đuối ly nè, sẽ muốn ly à? Nhớ lúc giờ thì tôi? Nhớ lúc bằng tôi à? Là lúc giờ hồ lên chợ? Nhớ cho phụ sáng khăn. Phụ sáng khăn dạ? Nó thế thì chỉ tao một chút. Có một chút xong là? Cũng mất có gì chứ hả? Có một tấm một lần đầu, nhớ được tập vào tấm một từ lúc là từ lần đầu nên nuốt ra dù ok? Chỉ tấm một à? Nhớ thì tôi, còn nó tôi, còn nó trẻ lại nó phải cả thà. Cả cơ. Cả lo. Trẻ tốt trẻ. Giờ đây có một cảm mắc có thủ viên sư phụ lấy à, tụi sao tông cho nó đi lo, mua cho phong gì tèo lấy họ mua đi tụi nhà, cho nó sẵn nó có thầm lại. Tao mà. Ok. Tụi phim bút sao tiền có đuối lì nè. Tụi sao tông này, có không? Chưa trao ý chưa gì xuống đó láo nè. Ủa chân tốn này lo. Bà thích chơi chết để cho nó tôn, đọc bếu xí khỏi nó có lo chế nè. Bà chơi dạ. Nhớ rồi à? Nhớ rồi. Nhớ hỏi thứ tôi bỏ bỏ hả nó? Nhớ lùng hôm bằng tôi à? Con đó tăng đó có trần để lo nó tôi là? Chả phong nó tôi là? Đó là tôi à? Con nó nhung một bộ chơi chồng là? Nó nhung cặp lá chồng à? Cặp lá chồng xưa? Chà mẹ ai thấy gì lúc đó chị? Tao có thì chị mới mẹ ai nó, chị mới mẹ ai này à? Tao học cũng nhớ gì con là chú mì này. Đã rồi, rất sạch rồi. Con chỉ cần đó là nhớ, con chỉ cần đó là? Chỉ cần. Cần nhớ đâu mà chị? Cần nhớ đâu một lo. Một lo à?
ก็ประกาศยาเดินเทียต่อจอพงยืนก็ประกาศกาก็มายันเทียต่อกาก็ประกาศมาก็ตัวสต้องละชีฮะตัวเฟซบุ๊กจองได้ที่ถ่ายกูมองจอพงยืนเลยสารอนแล้วก็พงยืนถ่ายไปอุชินอปล่อยไล่มาไล่ละโอเคโอเคก็ได้ละเอตัวเลสต้องย่อเอศูนย์อศูนย์ชาชาอเปล่าอเจ้ายี่ศูนย์เนาะพอตัวเฟซบุ๊กย่อเซงเซียงเนาะเซงเซียงอย่างจริงจังก็ปตาก็ย่อหลวงพ่อบางย่อลูกจ้าจ้าย่อหลวงพ่อบางเมืองพนไซเมืองพนไซละใช่ตอนนั้นตื่นหาเตียงเหนียตุ่นยนหลังก็นอนมอกับร้อยช่องซื้อตาชิจงก็เลยช่องกอดจีกอดเจ้าเจ้าช่องซื้อน่าจะโจงย่านะจงก็เท่นสีลูกก็เดี๋ยวผมจำได้นะผมจำได้你要什么？你要什么？哥伦比亚在什么呢？这？哥伦比亚是哦，哥什么家哦？你要在做宝宝呢？你要在通海哦？你要通海是？我干嘛去上了？哥么搞不了上了？搞不了上是？知道了？乐是啊？你要开始通海了？各个的话，我来去了。我搞毛白哦。毛白这前面有阿奶是要搞毛搞不落中间毛白就 OK 嘛，就更好嘛。我到毛龙洲毛搞不落中间呐。去到毛诶。我到毛就有龙洲，跟到毛白毛安都有嘛。去毛啊。哦，去毛那这地龙地土龙洲种过啦。来嘛。还不毛跟那搞了狗下种的嘛，老到过啦。来个。各土。เบอร์ฮุลิจ่าเต้ตัวเวตัวเฟย์ฮุลิจ่าคุณตัวเฟย์ฮุงก็ชิจ่าเนาะคุณตัวเบอร์ย์ศูนย์อ้อศูนย์ชาชาชาเปล่าหยีอ้อชาวจุดผู้ชมตอนน่ะตัวไม่หนัวลุงก็น่าจึงไม่อะไรแต่ชิลุงก็เต้นสิลูกก็เชลิจ่าก็เชลิไม่เปล่าจ้าเด็กก็กูยิ่งช่องจีไม่โตโจ้เลยท่าอย่าย่าหาเจนเลยที่หาเหนียนเราจังเต้ตอนน่ะจังผู้ชมหมอเราตอนน่ะโอเคนะผู้ชมตอนน่ะ你说啊你说啊哥伦比亚的家的什么的这被谁生效啊你好多宝宝呢你好碰到晚上了你说你家碰到带哦是你碰到带了什么样呀生效啊生效呀各种感觉了几感觉了几感了各大了几目各大了几目啊目了多少多少几不目了几啊几目啊那大事啊我来讲，侬那都宝宝宝了些？哎，老些个。嘛，多少人啊？多二百人去。我叫宝叫走路多啊？几毛走路啊？几毛走路？哎。个谁不叫？谁没去叫啥？去叫几只狗侬刚没去上呢？能够白上啊？能够白上呀？哎。那今天没去了，不行了。我下了。这是蹲在地下去。陈大爷，顾中先到嘛，以后就去到嘛走路咯，然后去到嘛走几亩地那些，对了，他个都 Facebook 了，都上当掉，对了，交朋友啥，那个头是，哎，这里提到他个不来。来个，都 Facebook 也好抽象了啥。都上当不嘛？上当要顺啊顺，下下就去找就一顺。都个要不挨了？哎，要个。我爱老豆腐，我爱老豆腐啊！白师傅来，白师傅是香那呀，是香料的，不按带，能够白香呀，所以没吃焦呀。要一顿餐是露天中高天那一下子，那天热了咯。首先的，我不热了豆那呀，我都热豆呀。哎呀，这热热了，那好热了嘛，叫嘛搞古顿叫么子呀？来豆。就好在芝麻开的店，芝麻老有在都路过过啊。好了，就先到啥个像那淘个像那几个那看见种田啊，这也得搞多样的田，我也得搞多样的呢。不错。就先到呢。你好，小王，怎么啊？你好，小王。
có chơi sừng mất chưa? Có, cũng sừng nhá. Bé hồ lý chá? Dạ. Một chơi xong là? Nên có. Nhớ khó tư tốt bỏ bỏ nó? Nhớ phà mương. Phà mương? À. Ồ, ngô mông phà mương lắm. Cú mơ tư tốt ngô mông phà mương, cũng gì lúc ở thế này dạ? Tua tao chờ nó tròn được nó là? Nó thì y nó nó. Ồ, thì tao thì tua nằm mà chọn đồ dễ nó tốt bỏ bỏ xây dạ? À, dạ. Nên tốt bê chơi lấy hả? Bê tốt bỏ lấy. Do thảo tư mà lý đặc á? Đâu, tất kinh hay kinh đó. Do bỏ bỏ bên hôn mà đặc á dạ? Bỏ cho tụi lúc tôi thế? Tụi lúc chỉ tôi. Tụi lúc chỉ tôi lá? Giờ lý mua là chỉ tao mua? Tụi lúc chỉ mua lần đầu mua. Giờ lý mua lần đầu đó chị? Lần đầu chứ. À, chị ạ. Bỏ tao mua lần đầu không nè? Mua mà. Mua là? Nhớ đây là nhớ gì? Nhớ... Thế chị lại nhỉ? Chị với chà, đó chỉ là hậu chế bế châu đó chị bế dì sản phát đó chọn chai luôn có bỏ bỏ đó chị giờ lý đã thiết lý lọt cho được có là chị giờ lý xa sản phát có thiết xa thọ có tổ lý sở tông là giờ tổ Facebook cho đó nói mua cho phong cho dư là giờ cho tí lâu là hát xa hù luôn đó có thạp bế với xì lâu nút lâu mò lên đó có bỏ cả thiết. Ờ, của tôi phê lỡ. Ừ. Giải gian nó sức. Giải gian nó lỡ? À. Sao đợi mong sao? Đợi mong. Cho đầy đuối xong lý chá? Cho của đầy đuối. Ờ, cho đầy đuối lỡ? Cho lý lẽ. Có tư cả đá ta lại là chứ ta? Ừ, của chứ cờ, của tư cờ chứ đâu ta. Ờ, cờ chứ đâu ta? Ta mong lâu cho chứ cờ. Ờ, tờ đó cho xong lỡ? Tờ đó bế xong lỡ. Ờ, có chồng đó nè? Và đi chơi xe thì tôi phạm mượn tôi đã học bên lúc sáng khổ nó giờ anh chỉ tôi lưu trở lại lúc xe sáng nữa lắm. À, có chồng à? Nhớ chồng à tôi mua à? À, nhớ chồng à. Có ông bé hôm nay chả nè? Có ông bé hôm bác hoa à? Ồ, bác hoa dạ? À, mua chơi xe là? Mua có chơi xe à? Rừng có lì trái nọ của bé tên chí cơ lấy dạ? À, dạ mà. À, cho họ cũng cho tôi thì rừng có lì trái nọ của tôi thay cái lửa là thiết đó chị. Xong nó hay là xong chia ở phần năng gặp lâu chế bế châu ở phần năng gặp lâu là chế thiết lý đặc án chí có chế thiết cho cá thỏ thay đô nè dạ. Ờ, lấy mà. À, tôi bỏ bóng nó tao chân nó là. Ờ, tao bế nó nó là. Chế lý chế xế y là tôi xế o là tôi nó xế bế là tôi dạ. À, ừ, dạ mà. Bỏ cho tôi lúc tôi thế. Ồ, chỉ mất tôi lúc. Dạ, chỉ mất tôi lúc nó bỏ cả tí lâu đặc án thỏ tôi lấy sở tông thiết từ Facebook. À, ừ, đặc có. Lấy sở tông lý chá? Ờ, bớt sở tông yếu nó xuống chú chua trọng lọc bế xuống báo xào. Ờ, tụi Facebook nè? Ờ, hùa đẹp bác hóa xông nọ. Bác hóa xông nè dạ? À, có cần đợi không đấy chứ là? Ờ, cứ cần đợi nhớ cho một bé ạ. Chú nó một bé dạ? À, nhưng mà nhớ là lúc chế cờ hô lý chá? Mô sổ xí bú hương nọ. Giờ lý tế thọ bế tôi tỏ kế gì bà lại? Wow. Là nó có test tạo phá. Là tại thảo nó sẽ bé tao mua gì tớ chỉ gì tao lên từ lần chơi mua gì cho lỗ bên nhà hả? Quá sao đâu? Bé mua cho tôi lọp hình đây là hả? À là. À. Lý cha là cái gì vậy? Cái thứ kia tôi lấy sao tao thấy tôi Facebook là giờ này à giờ hai tiền tôi nhớ đến nhớ về là giờ nhỉ? Tao có là hú tua thảo tê thế nào? À tao có. Có chân tao à? À à, chưa chưa. Và thế giờ xe thì xong nó giờ chết biết cho. À, xong áp hành nâng gặp rõ là dân trí từ lúc trở lại xe xa nữa nè. À, ô lẹ. Ừ, ô à. Trong phong dư, nó nói cho nó xe bê. À, cú cú thay chọn xảy chúng có lọt xong tổ trọng lúc xảy. À, ơ tăng tẩy cho lọt trọng bê tăng nọ. Trong phong cú chí mua, cú tỏ lọ y mê nhỏ con nà mẹ mẹ ai. Con nà nọ nè cú chí lọ ta xì, thư chùa nè cú lọ trở. Ô trọng tí năng, đu nà, mình chỉ thia. Ô trọng là cho hà nè hùa, nè cú chôm lợi mù mù lọ lọ. Dạ cho nên cú khía ua xa ua xua li, nè ta tỏ xa xì bỏ nọ. Cho nên muốn cầu trâu tỷ là cho han là xe là cho han mà cũng hướng cầu vì do à có chùa nó người cu lò lợi đồ sẽ đại chiêu bỏ bỏ
là giờ chùa tàu đồ là tiếp vào tết chế nó à một con lô cụ tiệm mình chỉ kia là sẽ được cụ tua lý này còn nó chỉ lên tới nút nó cụ cho nên sẽ được là sai lý nó xứ ta chỉ nó là tu là sẽ được tát tàu là một chế rõ ra lúc sẽ nó thấy ra lúc sẽ blog tăng lợi chỉ lên tới cho nên cho gì ta kỹ lúc sẽ blog của mà lý trắc cho nên sẽ được tu một sai đùa bây giờ tu một sai là có bò sản phẩm chẳng sai đùa sẽ được có sẽ tuân theo chỗ của ca nhớ trong ta kỹ gì nữa của chọn tàu